anok be karli tang rahu sing naraphat milur ke kai pensi jakas pen kachkimo padopon borlang so along local MEC Abirta rong pik kahomri damsi solar kiron Sarupathar MEC constituency angkang apharman Balipathar BJP asa hemalok membership drive amai kapaman Ramesh Ingtipen Robert Kramsa bahini aphan HAL along kangbai Kardom Adap Abirta along pen nilisami marvelous rong pharpi Donarju ikta Abirta angton pen kedam tang surihini rakre ke thomaninkan jakhong ni phai thom kepra isiarni Karbi Anglong khailong ria pharman matikang chirkalang it hemprega pharman airset prungset amia karki thur kachesonga phurkimo nontu anta nang dukoglo halasoarni dipuarong supi pentanglo Karbi Anglong kaprega dimalong pusitame kachesonga meki thur dolo Laswa hut ongdung abang fuatung polis ahilia mupen arengahu sonanglo sitame laswa rengahu kesoang bongpen inut rahu singnar pu abang fu abangke kopai kelang no penajok halabang so kachesong arnia matsi apran damnang juilo Hemprega Parman Mati Karbi Khailong Ria Parman Avia Phikachipi Anok Be Karlitang Rahu Singh Naraphan Aninkanwang Joint Action Committee for Autonomous State Ahinpen Patirpi Si Kachikimo Asai Deng Bomlo Lason Thak Si Pining Deng Trok Kepleng Aninkana Bangke Piniar Nikang Samapor Dipu Samson Singing Team Memorial Park Along Bukajan Hamret Multi Utility Building Atheng Along Si Jakas Jaibang Atumpen Kachirabdun Atumdoan Anparta Karlitang Rahu Singh Nar Ahema Soratum Chetodun Si Milur Kaipen Chikimolo Senara kumlin nilitum go boys kompono long si kiki mempono panil tum sisik pono kapen ke go boys itu higher secondary authority panil tum lo pilo non nilitum bangso kumlin kiki mapan dihing kadure do kasi dihing ka pangrum sainil tum klembok kasi nilitum la so sai bang kado ko hampang asong tum ben chirap chitro si klembok Dipupen, camera person, Roson Hansi pen Sarjip Kathar, Bukajan pen Anantirang Karbi Anglong live. Nilip constituency Angbong kapap hinay ahabar, Borlang Swalong Pini local MEC, Abirta rong pi humri damsi. Kedam tang MP election aprang Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang pen alang litum ka humri damahut, kachachag tekang ateng solara ke joy pen akerapa jirdam. MP election ahut kachachagalam kachibapleng damji aphansi ake joya solar kiron dam chethan ponmi borlang sota borpung tarapung ason thak Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan thokke pranar ke pleng eta phita rihingami kelele dadlanga jok local MEC Abirta rong pi ahin pen CEM tuliram rong hangaphan kachuning ria tengsi piniarni borlang soarata rihingami ason thak solara me chetharlong rintipo council along inghoi ingkoirat shokdo lasoang bong kapa phi hupnai lake nilip constituency henlo Lapen constituency ang bong EMR Pukilong dunde naita nilip constituency henlo. Lasi laso ateng pen langdam pulote nilip constituency kapaching thurdunji aphan mathaponra kedobom local MEC Abirta rong pi aphan ke EM pipondet asonte mesenji puta hawararat pen local MEC Abirta rong pi abaha Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM aphan chuningri. Non malom so phan bir tang ton pon iksinang Dihinamo phi puthot birtar jupon thu iksinang Pinyada por phai Krisia por malom Balipathar BJP party asa hemalom membership drive amai kapaman pon labang so amai kachari pon Jogeshwar Shyam lapen mai ke phalam thek lardak pen kapachini pon Lokhiram rong pi pensi than pachini pon
Mayalong kachetong dun aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti man peng aluhi Ram Singh Timung MAC Roland Killing dun Maipu Karbi Anglong District BJP Robi Rongpi kakrung hanse pi pen chenglok kitheke dingatum chetong dun pen Mayalong RDP pinilabang so Mayalong kachethan kachepare pon lake BJP asong along membership ke endun long jiaphan kaprek asong atuma phanta toward hok ronglo lapen kupi ko son ke klempen membership ke long dun longji aputhakta klardak pen than pachini pon MAC Ram Singh Timung ahin penta BD sore than pachini pon membership drive ke en ponang ji aputhak lapen membership ended pen BJP asong along kupi si ale ke long dun ji aputhak rada tuma phan klardak pen than pachini pon Jagat Singh Ingti Karbi Anglong Autonomous Council EM ahin pen lamthei ki jai pon lake Sarupathar MAC constituency angka surip hosu seara rada tuma phan membership ke pha en pon edji aphan local committee atuma phan than pachini dun lapen BJP along ansu se Sarupathar MAC constituency angka ke patang ponang ji aputhak chithan chimum pedo ponsi mai mesen ing samjin pen pachun pon bukajan pen ananterang Karbi Anglong live Guwahati Engineering College along kapathudun ketheknai Karbi Anglong Morning Star Football Club diplomen pensi ingwai ponlo ningkan surihini rakri sirke pen ingkoya baha HAL Sport Club Football pen kedamtang jakhong achiklo ni phaying koira sirke arni Karbi Anglong Morning Star Football Club dipu pen football kapathu ketheknai abangphu Ramesh Ingti la pen Robert Kramsa phan ingwai ponsi HAL Sport Club Football Team Bangalore along football kapathu chedandunji Labangso ke pathu surihini rakri sirke pen ingkoya baha Guwahati Assam Engineering College pathu aklamlo jekhong ni phai ingkoira sirke pathu pon lopusi lamthejai kangwai tang banghini abang phuatum Karbi Anglong Morning Star Football Club dipu amen pensi football pathu chedandun po HAL Sport Club Football Team keseng pen jasemet Bangalore along ke doari sonim suatu maphansi kapathu ahin kapachi hungdunji aphan akemang pensi Hindustan Aeronautics Limited Sporting Club pen bor iponlo bon sitame labangso kecheng si asad lang football kapathu along akapreg along ripenta kachetong donji aphan kepathik si Karbi Anglong penta football kapathu hin ketheknai banghini aphan ingwai pen hangponlo Hindustan Aeronautics Limited Sporting Club lake isi Bangalore pen Institutional Indian Football Club pusi pathik ponlo labangso amen ke Hindustan Aeronautics Limited Company amen pensi irponlo Bangalore Super Division along si labangso football kapathu kapachar lipon awarsai piponlo dipupen digondo terang Karbi Anglong live Adap Abirta bangke lapan sikang toniglo domit hagmi kardom